Poème au coin de feu. Hommage à Nadja. Poème d'après les lettres de Nadja adressées à André Breton et adapté par David Mazary. « 5h30 au Petit Café, rue Lafayette, octobre rouge comme le sang du désir. Le chemin du baiser était beau, n'est-ce pas? Et Satan fut si tentant. Se déroule sous ses pas la beauté de leur chemin naissant, où Satan entre chaque baiser leur tend la main. Et au dehors, au creux du fossé qui la brûle, dans la nuit noire, comme une flamme cendre, je sens son âme vidée. Sa conscience qui se livre au néant, ce commencement de tout, où elle a pris la force du poète, qui est aussi la fin de tout. Rêve de perles avec la forme de ses dents, un éclair d'ivoire la frappe dans la force de l'espoir, sa présence azurée l'ordonne le ciel et les unit. Tu marches vers moi avec ce rayon de douce grandeur attaché à tes boucles. Pourquoi me prends-tu mes yeux ? Esclave de son baume à la force magique, sacré, vulnérisant. Je voudrais que tes peines comme tes souffrances s'épuisent en moi. Ses lèvres remuent dans la ferveur du souvenir d'un baiser, nacré, que j'attends, folle dévote de vous, mon Dieu, qu'elle attend. Cette attente. Petite chose inerte et perdue, perdue dans la foule, diluée de souvenirs et de phrases qui l'entraînent, comme des points de suspension. Au bord de mon rêve, où d'un côté je touche à tes cheveux, tes yeux, tes lèvres, et où je me blottis jusqu'à voir nos âmes. Et de l'autre, cet abîme si profond où elle se noie, cette mort qui bouge derrière lui. Ta douce voix me manque, qui sème la confiance en sa plus franche couleur. J'imagine un autre chemin, virginal comme l'amitié, où toutes nos bassesses seraient lavées par de grandes pluies. Vous êtes mon aigle, et elle croit en lui. Elle aime la vie, la rue, l'ivresse qui la rappelle à lui. Petite fille au milieu de ses jouets, qui s'amuse et chante, pour attirer son fauve aux dents de scie. Aux yeux envahissants. Elle flaire dans les recoins un parfum apprécié, elle l'implore. Solitude bruyante de tant de souvenirs. Quel beau pays où je pénètre quand je ferme les yeux. Verdoyante prairie, pommier doré, où son regard d'amour joli, joli la surprend. Dans un élan j'irai chercher le ciel, et ta lèvre chérie lui sucera la vie. Elle se perd dans des images douces, mais comme c'est bon de craindre, tant mon tout qui est la moitié de moi-même. Quand elle s'éveille, sa gorge serrée n'avale plus que des sanglots. Viens, viens, viens mon aimé, mon petit homme chéri. Ferme les yeux et pense. Qu'y voit-il ? Noël, et je suis perdu, sans domicile. Elle va de chambre en chambre. Mon errance me conduira-t-elle au reflet d'un miroir pur ? Crédulité, enfantillage, jeu, sortilège, bonheur, malheur, et toutes les autres couleurs d'une vie animée.
Seul un souvenir compte, puissant, maître, dangereux, envoûtant dans tous les mouvements du système. Pourquoi ma main devient-elle si nerveuse? Je te demande un endroit pour penser tendrement à mon grand rêve. Un lieu où elle enlacerait quelque chose de plus vrai dans l'infini de son âge. Doré, je t'aime, je t'offre mes grands yeux. Vous êtes aussi loin de moi que le soleil, or je ne goûte le repos que sous votre chaleur. Elle s'étiole dans un amour trop vaporeux et s'anéantit dans le chagrin. Toutes mes intentions sont purifiées par l'invisible et invincible secret qui m'a destiné à vous. Confiante, j'ai marché dans cette force qui ne m'abandonne pas. Peu importe l'espoir, elle suivra encore la route illuminée. Elle a le masque qui se rive et change les sanglots en éclats. Je conserve notre souffle, celui qui gémit, celui qui ne meurt pas. Il me suivra partout. Ce sera son parfum. Elle possède son regard. Froid, doux et dur, cette lame tranchante qui me défendra. Elle est derrière lui, me protégeant, m'encourageant, me maîtrisant à votre insu. Ô monstre, que fais-tu de ma vie? Où es-tu? Quand viendras-tu te nicher dans mon sein? Elle en râle, mais de quel râle? Il ne l'a pas entendu. Venez, venez, 25 rue de Custine. Ce n'est pas loin de chez vous, pas même 5 minutes en taxi. Pourquoi ne venez-vous pas? 12 jours depuis notre dernière rencontre. Quel long reproche, qu'il est bon de se souvenir. Ici vous étiez. Ma bouche se colle amoureusement sur l'oreiller, à l'endroit de vos sévères oreilles. Elle lui dit des choses que l'émotion l'empêchait de lui dire en sa présence. Mais je réalise soudain que je suis seul. Elle adresse alors une prière à sa lumière. Divine lumière qui m'ouvre cet horizon, pleine de force, digne de tous les abandons, sois ma seule compagne. Et fais toujours que le merveilleux problème, si plein de franches ou fausses couleurs, se résout toujours dans la vérité. Toi qui es tout pour moi, éclaire ma route de beauté. Je veux te ressentir de toute mon âme, comprendre ta grandeur et m'oublier dans ton feu. Que ma candeur se souvienne qu'un éclair fait du bien, change la morale et la maintient. Peut-être sa survie sortira-t-elle, puissante et bienheureuse, de ce grand mystère. Le sel ne sort-il pas de la mer? Capter la lumière, là finir la voie, qui par elle seule commença. Il pleut encore, la chambre est sombre, le cœur dans un abîme. Ma raison se meurt. Tu m'as fait devenir si belle, mais si tu me lâches, crois que tout mon être est plein de toi et que j'écris ce que tu penses. Elle pose encore un défi, comme un de ses sourires. Elle le remercie de son bon souvenir.
Dans un puits, il y avait des perles. Je les ai bues et ne veux pas les perdre. Je ne vous ai pas servi à grand-chose, mais je vous ai donné le fond de moi-même, le meilleur, jusqu'à en oublier sa fille. Cette épreuve était-elle le commencement d'un événement supérieur? L'absurde question. Elle ne veut pas lui faire perdre son temps si précieux. Que rien ne t'arrête, quelqu'un viendra tôt ou tard éteindre ce chemin en feu. Chaque jour la pensée se renouvelle. Je ne m'appesantirai plus sur l'impossible. Je suis une partie de toi. C'est plus que de l'amour, c'est de la force. Et je crois.